Permisi Bapak, selamat malam. Perkenalkan, saya perawat Gunawan yang bertugas eh, dari jam 10 sampai jam 7 pagi. Ya, Kalau benar dengan Bapak Apip. benar Pak. Baik, Bapak, di sini saya akan melakukan wawancara dan tindakan ya Pak. Iya, Sebelumnya saya akan wawancara dulu ya Pak. Apakah Bapak bersedia Pak? bersedia Pak. Baik Pak. Sebelumnya Bapak punya riwayat dahulu nggak Pak? Nggak punya Pak. Sekarang keluhannya apa Pak? Cuman batuk-batuk doang Pak. Batuk-batuk aja ya Iya. Pak. Terus ada penyakit keturunan Pak? Tidak Pak. Tidak ada ya Pak. Umurnya Bapak berapa? 20 tahun Pak. 20 tahun. Asal lahirnya Pak gimana? Lebak Pak. Di Lebak. Rumahnya? Rumahnya di Lebak Pak. Seperti itu.